Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai. Đaŏ Ơi Adai anai, kơnơ̆ng hră hiăp đaŏ Ơi Adai đôč, jăm ñu mă krư̆ mă čăm mă ƀing ta. Dua tlâo dơ̆ng ta anăp Jrai ƀe ta tơmơ̆ dŏ kơ lŏn ala ƀơi Hà Nội ñu dih. Ñu trŭn nao pơ ta anai ñu tơmơ̆ tơlơi luă mpŭ, luă gŭ ñu kơ ta mơnuih pơ lŏn ala ñu lĕ ta mơnuih pirat mơnuih khủng bố anai pơmĭn lah. Ñu anai ñu tui sem tui čang mă, mă ba wĭt yơh ñu lĕ ta. Tơlơi ñu lĕ ƀing Yuan, Yuan anai lĕ kơ ta. Ơi, ta anai ta đuaĭ huĭ anai đuaĭ čư̆ kơdăp ƀơi lŏn tơpơngư ƀing Thái kơ anai. Tơlơi ñu pơrem ruih lum ta yơh kơ ta. Samơ̆ ta anŭn, tui ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai anai ta hmâo lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo lĕ hmâo phao kơnong, dah phao er mlam, dah hmâo phao stang ôh. Tơm tơlơi ñu kiếp tŏ ta lĕ, ta chống nhà nước, hăng pă ta chống, ih mĭn ih kơsem lăng. Hmâo wơ̆t tơlơi ñu plư kơ ta, dua tlâo dơ̆ng anŭn brơi ih lăng tlăm ta anŭn kơ lĕ. Ñu lĕ brơi kơ wĭt pơ dih yơh, nhà nước ƀu hmâo anŭn ngă sat ôh ñu lĕ. Čang kơ wĭt pơ dih lĕ, ñu pap brơi, tơmơ̆ anai dih ôh, kơ ñu lĕ ñu thâo yơh, kơ ƀu wĭt anai ñu lĕ. Wĭt kơ arăng krư̆. Kơ puh lĕ lu lĕ yơh, ñu krư̆ kơ, čăm ƀing kơ. Dua tlâo dơ̆ng lĕ. Pơ ñu kơ đa ƀing ta wĭt pơ anai, hơdôm pluh čô anŭn, ñu hĭ lăm ƀuăn krong anŭn ñu lĕ brơi hma, brơi dih đĭ, ñu hmâo mơ̆ tơ čip, ih mơ̆ heng lĕ kơ ƀă la dăn lăm tơmơ̆ ta dih. Ñu brơi tơ čip đĭ lĕ hă, ñu brơi lĕ lŏn hma ngă hă, sang, ñu sai brơi sang hă. Tui anai mơ̆ tơña lăng lăng. Laih anŭn bơni kơ ayŏng Kơsơnon, laih anŭn bơni kơ abih bang phung met wa ayŏng amai adơi dŏ lăng, laih anŭn kơsem video anai. Tui anŭn mơ̆n tui ih ƀuh laih hơdră kơ kơnuk kơna Yuan lĕ ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi biă ôh. Ñu tơbiă sa hăng tơlơi ƀlŏr sosel đôč. Tui ih ƀuh rơnŭk đưm dih lĕ anŭn, wơ̆t hăng kơ anŭn ƀing ơi Bác Hồ ñu lĕ ơi Hồ anai. Ñu lĕ tơdah lĕ hmâo tơlơi rơngai. Sang dŏ hrŏm, rơdêh đĭ hrŏm, laih anŭn dơlang rơbat hrŏm. Laih sang ñu, ñu lĕ anŭn sang ta mơ̆n, tơ ayŏng ta mơ̆n. Laih anŭn rơdêh ñu, laih anŭn đĭ hrŏm hơbĭt mơ̆n. Tui ih ƀuh laih. Mơ̆ng anai, ƀai jai yơh kơ ih, dŏ mơ̆n ih anŏ čar Thái anai, tơlơi plư. Kar hăng tơlơi pia, tĭt tui mŭt mă biă lui anŭn. Ñu ih glaĭ pơ sang lĕ, ñu mă taih čăm ƀing nua ih tơl djai mơ̆ng sang krư̆ sang mơnă. Laih anŭn mơ̆ng anai pơ ñu rŭm ih, wơ̆t rŭm kâo, wơ̆t rŭm kơ tơ ayŏng met wa kơ ƀing ta, wơ̆t hăng Siu Thuan, kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta pô anai dŏ pơ čar Thái ră anai. Ñu ƀuh laih anŭn ñu lĕ ñu či mă krư̆ hlâo mơtam, laih anŭn mơnă pơdjai mơ̆ng sang krư̆ hlâo, laih pơdjai laih huč drah kơ ƀing ta pơ sang krư̆ hlâo mơ̆n yơh. Tui mơ̆n tui ih laĭ anŭn ră ruai anŭn, công an police nao pơ sang ƀing ih, laih anŭn ngă tơnap mơ̆ bơnai kơ ih, laih anŭn amĭ ama kơ ih. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi kơ ƀing ñu ngă čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih, ƀu hmâo kơnơ̆ng ră anai ôh. Ih ƀuh lĕ ƀing kơnuk kơna ñu ƀlŏr, ƀlŏr lĕ, ƀlŏr abih bang ih ñu ƀlŏr. Ñu nao pơ Liên Hiệp Quốc, ñu ƀlŏr pơ Liên Hiệp Quốc. Ñu nao pơ čar Thái, ñu ƀlŏr pơ čar Thái. Ñu nao pơ čar Kur, ñu ƀlŏr pơ čar Kur. Laih anŭn ñu nao pơ djăp čar, ñu ƀlŏr pơ djăp čar mơtam yơh Yuan. Yua ih ƀuh laih anŭn tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Jing ih ƀuh laih, klŭt kơ hlung Yuan. Laih anŭn đa đuaĭ glaĭ tui hăng kơ ƀiă ta hăng kơ pơhiăp laih nai trê. Kâo pơmĭn lĕ tơlơi khăp tơlơi pap kơ gơñu laih ñu tha sang yang laih anŭn kơjăp biă. Laih pơhiăp Ơi Adai lăm kŏ glô tơlơi pơmĭn kơ ñu laih anŭn pran jua kơ ñu. Samơ̆ đŭt nuč ñu păt glaĭ, laih anŭn ngă glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh. Hơget lĕ tơlơi pia anŭn lĕ. Ƀiă dah anŭn ñu đuaĭ sĭt hă, ƀiă dah anŭn ñu đuaĭ kơ ƀing kơnuk kơna brơi rai kơ ñu, kiăng lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta pơ anai. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ih lăng ră anai, ñu plư kơ ih. Lĕ tơdah ih wĭt, lĕ ñu brơi prăk, ƀiă dah anŭn brơi rơdêh. Ƀiă dah ba glaĭ lŏn tơnah čuah rơga kơ ih. Samơ̆ hăng abih kơ tơlơi anŭn lĕ sa kơ tơlơi ƀlŏr sosel đôč. Ñu ƀu hmâo brơi kơ ih sa mơta tơlơi rơngai, mrô sa lĕ gah lŏn tơlơi đaŏ. Tơpă lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta jing hmâo tơlơi rơngai ră anai hă. Kiăng kiaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam kơ ñu sosel, ñu git gai sosel. Ƀiă dah ñu kiăng ta ƀơ̆ng eh, ta ăt ƀơ̆ng eh mơ̆n lah. Ƀiă dah ta kiăng ngă, ñu kiăng ta ngă hơget, ñu ta khŏm ngă hơget tơlơi phiăn kơ ñu kah. Ñu huă taih čăm ƀing nua, ñu huă pơdjai ta mă sang krư̆ sang mơnă. Laih anŭn ta ngă brơi asâo kơ ñu lŏm ta črăn, anŭn kah ñu mơ̆ wai lăng kơ ƀing ta. Laih dua, pơ lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta lĕ. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ truh ră anai. Dŭm blư̆ lĕ ta mă lŏn tơnah čuah rơga kơ kơnuk kơna Yuan pơ Hà Nội lĕ. Ƀiădah pơ Sài Gòn ƀiă pă pơkŏn pơkŏn lĕ. Ta hmâo mă ôh. Ta lĕ jing sa čô mơnuih thrit throi, dŏ lăm glai klô, pơtao ta mơ̆ng đưm dih. Ƀing Yuan pơdjai. Laih anŭn truh ƀing khua lĕ anŭn tơgŭ hơkrŭ. Arăng ăt pơdjai mă pơ čar Kur. Laih truh ră anai arăng kiăng hơduah pơdjai nanao kơ lŏm ta črăn. Tui anŭn mơ̆n lŏn čar kơ ƀing ta lĕ hmâo sĭt samơ̆ ƀiădah tơlơi git gai ta ƀu hmâo ôh. Ih ƀuh laih lăm tơlơi anŭn, lŏn tơnah čuah rơga kơ ih ră anai arăng mă abih laih. Ƀiă tui anŭn ih ƀuh laih kơ tơlơi ƀlŏr lĕč kơ gơñu anŭn, ih ƀuh quốc tế ñu ăt ƀlŏr mơ̆n. Ƀơi ƀai jai kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta, glŭt hlung kơ ñu nanao rĭm hrơi rĭm mông. Laih anŭn ñu plư kơ ih lĕ blơi dêh jip, blơi dêh krua, blơi dêh anai dih, prăk hu, prăk mah, laih anŭn kim cương. Anŭn lĕ ñu plư kơ ih, glaĭ kiăng mă taih čăm ƀing nua pơdjai. Kĕ tai pran kơ ih, kĕ ƀơ̆ng drah ih pơ sang krư̆ sang bơnă đôč. Ih ƀuh laih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih truh kơ rơnŭk ră anai. Hơdôm rơtuh čô laih, hơdôm rơbâo čô djai mă sang krư̆ sang bơnă. Ta aka ƀu ră ruai ôh kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, hơkrŭ mơ̆ng đưm đă ră hlâo, rơbeh rơbâo, rơbeh rơbăn, djai lăm kai tơngan kơ ƀing ñu. Laih anŭn ta ƀu laĭ ôh kơ tơlơi met wa ayŏng adơi kơ ơi yă kơ ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dơ̆ng. Laih anŭn ngă than cách mạng blah kơ Mi. Ngă than Mi blah kơ cách mạng. Laih ngă than Yuan Cộng Hòa blah cách mạng. Laih ngă than cách mạng blah Cộng Hòa. Ih ƀuh laih hăng tơlơi anŭn, ră anai samơ̆ ih ƀuh hăng tơlơi anŭn lĕ. Kơnuk kơna cộng sản anai ƀlŏr, ƀlŏr tăng tĕk. Ƀlŏr abih kơ tơlơi ƀlŏr. Tơdah ih nao anai ih ƀuh mơ̆n, hơdră hơget či tơlơi truh kơ ih. Ƀiădah tơdah ih wĭt lĕ, ñu lĕ ih brơi ñu brơi ih hơdip lĕ. Tơdah ih wĭt lĕ, ñu lĕ ih brơi ñu brơi ih hơdip lĕ, anŭn lĕ ñu či pơdjai kơ ih. Ñu lĕ či pơdjai kơ ih lĕ, anŭn lĕ ñu lĕ či brơi hơdip kơ ih. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh ră anai, ñu lĕ glaĭ wĕ. Ƀiădah anŭn kâo brơi ih dêh krua. Ih đĭ dêh krua hơget lĕ? Ƀiădah ñu mă dêh krua kơ gơñu hua ih ƀơi lŏn Prăng. Ñu mă rơdêh thut ih, laih dui ih ƀơi lŏn klông, laih kiăng pơdjai kơ ih. Hlơi anai thâo, tơdah ih truh lĕ pơ čar Việt Nam ih dih. Arăng pơdjai ih, arăng čŏng ƀai čŏng kŏ ih, ƀiădah anŭn arăng brơi ană klĭ kliăng ih hlơi thâo pơ dih, hmâo mơnuih thâo ôh. Samơ̆ ih ƀuh laih. Bui. Bui pŭk pơhlŭ laih. Ta đuaĭ laih. Samơ̆ yua kơ ta glaĭ pŭk pơhlŭ dơ̆ng lĕ. Tui anŭn mơ̆n, ih đuaĭ laih mơ̆ng anŭn. Ơi Adai ñu đu iâu kơ ih laih ră anai. Ơ, ôh kơ sơnon, đuaĭ wĕ mơ̆ng anih anŭn. Nao wĕ ƀơi anih kâo pơtă brơi kơ ih anai, kâo pơkă laih laih, nao tơlơi hơdip ih. Ƀiădah bơnai ih khŏm ngă, ih anăm wĕ mơ̆ng anih anŭn. Nao wĕ ƀơi anih kâo pơtă brơi kơ ih anai, kâo pơkă laih laih, nao tơlơi hơdip ih. Ƀiădah bơnai ih khŏm ngă, ih anăm pơmĭn dơ̆ng tah. Ơ, Khua Yang, kâo glaĭ, laih anŭn laĭ brơi kơ amĭ ama kâo, ƀiădah anŭn dơ̆ng glaĭ ơi kơ mă anŭn kah kâo kiăng ih. Hăng tơlơi anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn, Ơi Adai lĕ, tơdah ih jing sa čô ding kơna, ƀiădah anŭn jing sa čô ană mơnuih kâo khăp. Ih djă čŏng kai lăng glaĭ pơklŏn ƀơi lăp ih ta thâo Ơi Adai ôh. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ih ră anai, kâo kiăng đur sur, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ih ôh, wơ̆t kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t dŏ čar Mi, dŏ čar Finland, Canada, wơ̆t hăng čar pơkŏn pơkŏn, wơ̆t čar Thái, wơ̆t čar Kur, čar pơkŏn pơkŏn. Ta tơbiă laih mơ̆ng anih anŭn kơ ta. Ta tơbiă laih. Anih hmua hơđang kơ ta Yuan mă abih laih. Laih anŭn ană bơnai ta anŭn đa đa ñu plư ñu đĭ abih laih. Tơlơi đaŏ ta anŭn kăn hmâo tơlơi rơngai ôh. Pơ ih glaĭ hơget kơ tŭ yua, ih glaĭ sa tŭ tơlơi djai lah. Laih anŭn anai, ƀing kơnuk kơna công an Việt Nam ñu hmâo pơdjai kơ ih laih taih. Pơ ih glaĭ hơget kơ tŭ yua, ih glaĭ sa tŭ tơlơi djai lah. Laih anŭn anai, ƀing kơnuk kơna công an Việt Nam ñu hmâo pơdjai kơ ih laih taih čăm ƀing nua kơ ih. Ƀơi anăp kơ phung djuai ania ta hă, ƀiădah ƀơi anăp kơ ană ñu hă, ƀiădah ƀơi anăp quốc tế hă, ñu hmâo taih ta tơlơi anŭn dơ̆ng. Laih djai kơ ih mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Mơnuih sa ñu yua kơ jrao. Mơ̆ng sơi huă ñăm ƀơ̆ng kơ ih, mơ̆ng ñu iâu nao pơ xã, iâu nao pơ huyện, iâu nao pơ tỉnh, iâu nao pơ trung ương. Mơnuih dua, ñu pơdjai ih, ñu yua rơdêh ih lĕ blơi rơdêh anai. Ñu đĭ rơdêh anai, ñu thuê arăng pơkŏn lĕ klă ih rơdêh, ñu lĕ tai nạn, hơget anai ih thâo lĕ. Kơnơ̆ng, kơnơ̆ng hia, kơnơ̆ng čŏk kơ lah. Laih anŭn ta klâo. Ñu pơdjai ih mơ̆ng krư̆ thâo anai. Laih anŭn lăm kai tơngan kơ ñu, ñu hơr ñăm ih, hơr ih, hơr taih čăm ih, ñu tơlơi ñu. Pơ hlơi ƀuh ta. Tui anŭn mơ̆n. Mông anai ră anai kâo čang rơmang laih anŭn pran jua kơ ih pŏk kơđah hloh dơ̆ng. Anăm pơglaĭ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djai. Pơ hlơi ƀuh ta. Hlơi ƀuh ta. Tui anŭn mơ̆n. Mông anai ră anai kâo čang rơmang laih anŭn pran jua kơ ih pŏk kơđah hloh dơ̆ng. Anăm pơglaĭ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam djai. Wơ̆t hăng sang anŏ ih brơi gir run. Laih anŭn tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ƀlŏng bơngơ̆t, tŭ tơlơi rơngot hning, abih bang bruă ră anai ƀing ƀuh laih. Rơnŭk kơ dai ñu kiăng pơđĭ kơ tơlơi ƀlŏng bơngơ̆t, tơlơi kiăng pơđĭ. Yua kơ tơlơi anŭn ih či ƀuh, mơkĕt ñu či truh. Ră anai ƀuh, gah čar Việt Nam, ñu ƀuh anŭn cơn bão anŭn, Yagi. Laih anŭn, laih anŭn ta ƀuh laih anŭn lŏn pui ƀơ̆ng. Ră anai pơ anăp tih ih či ƀuh mơnơ̆ng hơget tơlơi pơplih kơ Ơi Adai ngă hơdră. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ phung ƀing ƀing ta thâo hluh, anăm hmư̆ ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ƀlŏr kơ ƀing ta đôč. Mông anai, ñu kiăng djai kâo, ñu kiăng pơdjai ih, ñu kiăng pơdjai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta pơdŏng tơlơi pơhiăp ră anai ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta khủng bố, ñu laĭ ta lŏm ta črăn. Pơblư̆ kơnuk kơna kơ ñu, kơ tơlơi kơ ƀing ñu. Hơta dŭm ƀĕ hăng kâo anai, ƀă ta hiăp phung djuai ania kơ ƀing ta. Tơdah ta pơdŏng tơlơi pơhiăp ră anai ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta khủng bố, ñu laĭ ta lŏm ta črăn. Pơblư̆ kơnuk kơna kơ ñu, kơ tơlơi kơ ƀing ñu. Hơta dŭm ƀĕ hăng kâo anai, ƀă ta hiăp, ta ră ruai kơ tơlơi ñu ngă ƀu djơ̆. Tơdah ñu ngă djơ̆, ngă hiam, ngă klă kơ phung djuai ania kâo anai kâo, wơ̆t kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta sa rơbâo sa rơpăn čô ră anai dŏ anih anŏ, anih anŏ. Hơget ta đuaĭ. Tơdah lŏn ta ƀu hmâo ôh ƀing ñu sua. Tơdah ia ƀu hmâo ƀing ñu pơđŏh. Tơdah čư̆ čan kơ ƀing ta, pơtao kơ ƀing ta ƀu hmâo ñu pơrai. Yua hơget ta đuaĭ lĕ. Anih anŏ ta, anih hmua hơđang ta, sang ta, laih anŭn glai klô ta. Yua hơget ta đuaĭ pơ čar Thái ah. Ta ƀu hmâo đuaĭ pơ čar Thái ôh. Tui kâo ƀuh rơnŭn yŏng, yua tui tơlơi pơmĭn kâo, ƀiădah anŭn mơnơ̆ng hơget tơ̆ng ih tơña tơ̆ng kơtŏ tui. Yŏng Phan yơh, ƀuh tơ anai, anai. Tơña tơ̆ng kơtŏ tui. Yŏng Phan yơh, ƀuh tơ anai, anai. Anŭn, tui ayŏng adơi ta, yua kơ mông ta abih yơh. Anŭn tơlơi bơni Ơi Adai, Ơi Adai dŏ abih hăng ih. Tơlơi ih pơdŏng đĭ, brơi kơ ƀôn sang ta thâo gum gôp, laih anŭn thâo răng, laih anŭn thâo khăp kơ tơ̆ng ta, thâo lăng djru tơ̆ng ta. Kâo čang lu yơh, samơ̆ mơ̆ng mông dơ̆ng kâo ƀuh eo dơ̆ng ta pơdah dơ̆ng, yua kơ anai mông ta abih yơh, mơ̆ nit. Anŭn kâo bơni kơ abih bang ta ngă, lu čar kơ ƀan anŭn thâo lăng Việt Nam plơi pla, ƀôn sang ta dŏ ƀăng sang krư̆ mơnă, bơni mơnă ñu. Wơ̆t ƀôn sang ta tlih lăm tơlơi tơnap tap mơ̆n. Tơdơi dih mơ̆ng glông lĕ, lŏm ta yơh, črăn lu črăn yơh, tơlơi ih juăt lĕ mơ̆, kâo juăt ƀuh mơ̆. Tơlơi Yuan ngă, tơlơi gơ̆m, tơlơi črăn Yuan ñu lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, cộng sản ñu lĕ mă kui thua trận này sang trận khác, ñu lu drơi lĕ, ñu Yuan klin anai. Yang sat. Cộng sản nói một đằng làm một nẻo, cộng sản ñu lĕ mă kui thua trận này sang trận khác, ñu lu drơi lĕ, ñu Yuan klin anai. Yang sat. Yang sat lu lĕ. Ñu thua lăn anai, ñu nao lăn kŏn. Ñu thua lăn kŏn, ñu lăn dih. Anŭn yơh ta, anai kâo kơkuh bơni kơ ih lu. Hiam drơi jăn suaih tal. Laih anŭn pĕt, tơpai hiam, ƀuh ayŏng adơi. Laih anŭn tơlơi čuh lŏm.